Ja hea kaupa palun, hea kaupa palun. 94, 43, 69, 55. Priit, 1, 2, 3, 4 tükki oli peale Priitu. Nii, nüüd tuleb Grüning. Sellel on number teine pool, ma ei tea, Grüning on igal juhul. 93, 45. 96, 40, 85. Ma peaks seal pool kõikutama. 11. 20. Kõigil on, jah? 13. Kõigil on... Naisel on kõigil neli ringi. Kõigad tulevad. Teisel pool on, ma ei näe. 53 oli esimene. 10. 14. 16. 31.